Yngvi, aldrei gaman að tapa leikjum en svona töp eru vantalega sárust. Svo sár út að ef maður finnst það ekki að skilja. Mér fannst þeir sleppa að villu í lokin, við erum í bónus, það brotið á Nebo út við þryggjasteljunum. Leikmaður nr. 33 viðurkennar eftir leikinn við Nebo og hérna, þú stafnaði við bara séðum svo að fyrir framlengingu. En svona, ég held að nú geta staldra of lengi við það, maður vinnur og maður tapar, en hérna, mér fannst þeir eiga meira skil út úr þessu leik. Engin spurning. Engu að síður, flott frammistaða, það vantaði náttúrulega, já, framlega hæsta mann liðsins. Nei, manja veikur heima og já, það sást á frákastunum, þeir voru að frákasta tölvöld betur en þið. Já, það sást á frákastunum og heldur betur og við hérna þurfum líka að breyta vörninni, við þurfum að breyta í gær, þegar það var ljóst að hann er kannski ekki með þetta og sem að var svo raunin. Þannig að ég er bara rosalega stoltur á mínu liði, mér fannst þið koma út óttalausir og virkilega skilja allt eftir á vellinum, en hérna, því miður þá var bara ekki nóg, en þú veist, við verðum bara, bara sleikið sárin og verða tilbúin á Selfossi næstu viku og svo haukan eftir það. Andri, hann má segja að hann hafi stigið upp svona í fjarveru Nemanja, allavega hann stigalega séð. Skilar hann einhverjum 40 stigum í leiknum og ja, þó að frákastinni hafi vantað, þá allavega hann að voru stigin að koma hjá okkur. Sko, við erum auðvitað í svæðinu sem gefur auðvitað, ég meina það má ekki glemma því að Greiti er mjög búið frákastar líka og svo er ekki, þetta er ekki aukvisar, ég meina Teddy er hérna leikmaður sem er búin að spila úrvalst þegar meir og minna allan sem fyrir og þú veist, fleiri, Rapp kemur sterkur inn og skora mikilvægar korfir í loki en þar sem að við bara, þú veist, eiginlega settum bara rauða dregilinn fyrir hann og hérna, það var bara eins og óskarsvönunum verið hafinn og það var ekkert, þú veist, það var svolítið leikurinn, þannig að hérna, þú veist, þetta var bara, að ég veit ekki, þetta svona eftir á þá, þetta, er þetta alveg ógeðslega súrt, en hérna, við fáum Nemanja í næsta leik og hérna, það vonandi við, ég meina, frammistaðan, hún var frábær, við bara, já, stuttum ánum, ósvona stoltur á mínu liði. Bara Selfoss eftir viku og þá bara rífa sig upp. Já, því er ekkert annað, þetta er bara svona í deildin að hérna að geta, þetta er jöfn deild og hún er mun skemmtilega hérna í fyrra og ég meina þetta er hörku leikur, flott körfubolti og hérna, þú veist, margir góðu leikmenn og hérna, þannig að þú veist, það er bara hver einasti leikur er barta. Þannig að ég býst við Selfyssingunum alveg brjálegum, það verður bara annar hörku leikur. Takk fyrir þetta og gangi ykkur vel, Yngvi.